Sikura dhorom ki rimpen puthot hongharia dhorom kache wangthu. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakhaner ke phamren constituency arlo arsongaro amekar sikura dhorom ki rimpen puthot hongharia dhorom kache wangthu. Bangso jai mekedengpon aroche klonify ingkoi arni arsongaro amekar ingti hematum sikura dhorom ki rimpen puthot hongharia dhorom kache wangthu along Karbi hongharia me ahin pensi ardom ardikpon. Lapen hongharia dhoram along cepa okdun lo lapen cepa okdunatum amen ki lapuhen lo. Bor imingti sai ingti kaet pator pi jilon phangcho pi risim ingti sermili ingti pi priyanka ingti pi imingti atum puthot hongharia dhoram cepa okdun. Bangsolong hongharia ron hako pen phusar pisaratum angthun pen jutang along kacherap lok nimrokom lapen chorkli chophejo hempu mukrang lapen pira sinja phan kekroi ajutang non an nangrim bom lang lasi bangso jutang mati nimrokom kekroi pen puthot sikur pen hongharia dhoram chewangthu. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Congress pen joint extended meeting WKADCC Kangnipon. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha troxy Kopili constituency Kheroni Mondal Congress asai hemalong Congress joint extended meeting Kangnipon. Kopili Mondal Congress pen patir piponsi aruache klonify inquiry Kheroni Mondal Congress joint extended ame ingnipon. Lapen Mei Charipon Khorsing Ingleng Aluhi Sarpoaman XEMKAC Dipu XMLA Hauraghat Joyram Ingleng XEMKAC Elis Ingtipi West Karbi Anglong District Congress WKADCC President Singh Teron Youth Congress President Agustin Inghi WKADCC Organization Secretary Chatra Singh Teron WKADCC Mohila Congress Amepi Kareng Phangchopi Lapen Ketheki Dingatum Chetong Dunsi Mayor Di Pidun Bangso me along bang pharo sose chetong dun lapen Kopili arlo booth committee ke doan puthot akimi ke sengpon thu eja phansi Mondal committee lapen West Karbi Anglong Congress District Committee pen me ingnipon.
Lapen Kevangji MP election ke Congress is Sarkar Charipo Pusi Mayalong Chethan Chimumpon. Mayalong Abarim MLA Joyram Ingling Pen BJP tum ke chok che thek dun long si puthot Congress ai along chewang thulo pusi ningjepon. BJP government atum thoram alam lapen khe jan ka pacharbo jia kam ki claim jia phan kaiketa aningar lokamatha do pusi Mayalong ningjepon. Lasi Kevangji arni pusitami BJP along ke do atum Congress along Kevangji angring do. Lapen Kupili along BJP claim bangpu Sanjay Pandey pusitami BJP penwangsi Congress along cepa ok thulo. Lason thak thaksi BJP asong pen Kevangji do olang pusi pherang ke theng no ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Congress ang yon det pa si nonangli kuan baksi political scenario along kuan baksi nali fit nang yon non bang dolo nang ke jon na bangke non amat ke in tum pa jon long lelang non PCC pe ke gothon PCC mane boot committee akam dhum dham cheng tang lo lapen prap jing pen ke jon tum ta bang ko non ne juga pik lo pulote langdame lo pulote next government na bangke Congress liput lapen nola border no malam kudu sadak dobom lasi lasu border aputhak nili keneng ye kang tunga bangke 1951 ani kan demarcation ateng pe bidubet nangji lapen meghalaya long le inci sitai tumpan nang ne lapen itu malong le ta ke piya kamawe lapen cumang akorte injir atumta laputa pedona Karbi Anglong cumang lo Karbi tumta hari boy district tang ho umroy tang ho pinita dupiglo pala ke Meghalaya Karbi lo pala tumta every possible facility alang long nangian ta alang tum ala pusin long bom lo lapen itu mabang ta ketiku ka subsidy ko lo ekorte lo cumang atum injir lo cumang kitum tatum banda itum kelang kuan pang cimpun teknologi lapen itum Karbi Anglong 1951 ade demarcation ateng pen paduwe dia pan uthot ni linjit ko salai lasu lo Karbi Anglong ha kating thuramu kan si thegelong kacing thura moili tun thegong tuar daru alang li si ama ka hai make tuar ka hino masi pi potar se barang tu lo ko ni tu make rat tum ka tuar ka hino si chon pontang da main alang li bagas pilip potar pe se bangko alang li narasi development apu thak ki climate ya la kadugi ta chini lo da si non ba ke li tum koson ma Congress government ke wangi rat an te isiwet dharmo jati Facebook bipin siwet sos paprang long mal solam si tum Congress sarkar bangda prang na pulas ka bom no si itum West Karbi District Congress Committee banke tu tarik trip open chengtang no tarik ke soksi ben chenglo la ben chengbom sinon priana ke lilo amri dam so cheng dam waramla dam no ala sa ke aku rongkhang dulo pinida ke kulo non aku dithung dam sula nilitum asila son ini lasu meeting yar bang pu is onat bang claim kelang ko yar ma mate cengpon bom ala tum ka instruction ma ke bang APC Assam Pradesh Congress bang instruction apir boot committee seng na ko boot committee ke seng nahi bake mondol congress atum si boot committee lom dam si seng na de kupi lo ke sonanam dikara pokera boot committee do pasada ke seng alang mondol committee tu dam lo ma dam de ma la sokta ni kan namane nakar jukata lekwa patumi ke BJP ASDC PSLC ben nang join dun lasan da dolo ase pini ta domala dak inu ba do pande pu BJP ben dak ke de ke ake lo abun akene lo Sanjay Pandey da kinda Congress la join dun do asila son sin nang join bombo so ke bang yang ring ketan lang ke bang giang ring el dum tekong lo kenal itu Karnataka le tum ede do no Madhya Pradesh ai lo ke hai ke Himachal la do lo non itu BJP han tekong lo North East ka non ba ke alang tum buji lo BJP rang do te ke no lo posichi lo non han tum tekong da Manipur son Girja hem mi ke kai pencheng lo muni ta fran ke dam BJP government suri ba ko do non la share North ke South India ba ke Karnataka state state do BJP ada ka rem de lo abu ke close lo war la
Kalau deh.